Palju õnne sulle, Merle! Esimene võit Porsche karikasarjas on sinu. Räägi, kuidas tänane sõit läks. Aitäh kõigepealt ja läks väga hästi. Kõik, mis ma plaanisin, kõik toimis. Sain teha väikseid pöördeid ja väga hästi läks. Sa võtsid tõesti väikseid kurve. Arvad, et kasuks oli nagu hobuse väiksus ka? Kindlasti. Hobuse väiksus suure hobusega, ma arvan, oleks olnud keeruline, aga Morli on nagu hästi tubli ja ta on tegelikult poni. Ja tänu sellele ma saingi neid väikseid pöördeid teha ja see ongi meie nii-öelda just, et kui on selline rada. Morli on veel suht noorukene oma karjääri alguses, et räägi, milline ta hobune ta on või millist hobust temast loota? Ta on hästi äge hobune, selles mõttes, et ta on täkk, tal on hästi selline täkkumood iseloom. Igal pool ta näitab ennast, aga ta on tohutult hea hüppaja ja meil on nagu koostöö sujunud väga hästi ja ta on lihtsalt kõige parem poni üldse. Sina oled Porsche karikasarjas uus. Räägi endast, kaua sa ratsutanud oled? Jah, Porsche karikasarjas olen täitsa uus. Alustasin siis selle aasta algusest üldse võistlemist. Ja varem enne seda üks aasta aega sõitsin, käisin lihtsalt trennis ja sõitsin. Ja siis ma olen kunagi noorena ka sõitnud, aga ma ei ole kunagi võistelnud. Siis läks sul eriti hästi, et kohe tuli võit. Et millised plaanid sul veel selleks hooajaks on? Sõita edukalt Porsche karikasarja, pääseda Saku suurralli ja kindlasti proovida ka kõrgemaid sõita. Aga soovime sulle edu ja palju õnne veel kord. Aitäh!